Pathian thu holim ding hi ziakin, Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung in ka pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah ka gitlonateu haw lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Van um ka Pa thiangtho tak mai, he Pa, khawvel ah ka um sung ua hin buaina haksatna jat chuam chuamte haw ka tuak ua hilele, he Pa, mediate haw mangcha in nangma thu thiangthote haw gen dingin ka kisingsau a, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw, ngaitha mipite haw chun la thutak chu hi bang tak hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in nangma panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal un ka poimaw dan dungzui chiat un la thu in ei holimpi intin, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Philippi bung 2-na châng 12 hung sim ing ka. Philippi bung 2 châng 12-na. Ziaziakchun ka doi takte haw, thu la zop sek gual uh khan, tu'hin le keima ka um bep hilo in, ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in. I Bible châng sim thâknaute thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Mihingte haw hi taksa i hung pian ah hin, i mihing hinau zosia hi i neu lai un a hung kilangdok ziang pua. I hina zosia kha i neu lai in a hung kilangdok ziang pua. I et ahileh, etsakna ding ah chun nausen tawh uino bang khu i kihel khawmsak ahileh kibatna tiang a nei u. Nausen chule uino gual in a hung bok vâk a, uino le hi tho, nausen chule hi tho, tuanglai vel ah nin, ahiloleh nêk thei thil khenkhat ketha haw chu nêk a gaw sek uh ahi ti i hechian ma ma ziang uh ahi. A bang chu hitaleh hun hung chia zel ah chun, hun hung chia zel ah chun, thil chu a hung kisâng danglam ahi ti i het uh ahi. A hung kisâng danglam ahi. Uicha, uino kiti chun hung lian le le tuanglai ah nêk theite haw ahiloleh thil dang dangte haw chu ne zom zing, ahiloleh nêk gaw zing intin, ahinla mihing nausen chun vang a hung khanglet ahi chun, zia tuanglai vel ah an ahiloleh nêk thei thil umte haw chu nêk gaw zing talo ding ahi ti i het uh ahi. Nausen chun a hung khang dungzui ah chun a umdan chu a hung siam ahi. Mi zosia'n umdan siam hun i nei chiat uh ahi. Zia gual ah chun ei u gingtu kitite haw, Khristian piangthakcha kitite haw zosia'n, a til ah chun ginglote gual in, piangthaklote haw gual ah chun um maleu hinle, hun hung chia zel ah chun i kisâng ngei ngei ding uh ahi, i hung danglam ngei ngei ding uh ahi, i hung kisâng danglam ngei ngei diu ahi. Gingtu kiti, piangthakcha kitite haw chun Pathian doidan hinkhua thiangtho, Pathian pom tâk hinkhua chu i hung nei ngei ngei ding uh chu poimaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, kumtuang lopina chan theina lampi i zilna ah i thupi ding ua ka hung têldaw chu, thiamchangna leh thiangthona, hetbuaina, hinkhua hetbuaina kiti hi ka vak gen nuam a. Thiamchangna leh thiangthona hinkhua a hebuai tampi tak mai mi a um a, zia chu i hetbuai lo ding ka doi ziakin tuni tâk in zia thupi chu têl in i Bible châng uh zia hi ka hung têl ahi. Philippi bung 2 châng 12-na. Ziaziakchun ka doi takte haw, thu la zop sek gual uh khan tu'hin le keima ka um bep hilo in, Ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, a ti hi. Mi tampite'n, Khristian gingtu kiti tampite'n a he buai u. Tuni tâk ah hin zia hi gen hitin, i het buai lo ding ahi. Thiangthona hinkhua i vak gen pen kha, piangthak i hi zaw zaw ah chun a poimaw ma ma zing ahi. Very crucial. Ma, poimaw ma ma zing khat ahi ti hetmil lo ding ahi. A bang chu hitaleh, thagau hukdamna, thiamchanna, justification a ti pen kha Pathian hepina ziak a thawn ah, eima lam ah bang hem khat i piak ziak hilo in, a hepina, taksanna, ginchâkna, a hepina, a kingakna ah chun i la chang tau ahi kha, ti i hetsau ahi. Zia ban ah chun taksa hukdamna kiti pen hi lopina channa, glorification a ti, sappau theological term ah chun glorification a kiti. Zia chuleh thakhat in Lalpa'n i taksau hi ei hung siam danglam intin, lopi taksa ei hung siam intin, i Lalpa âng ah i din ni hung hi ding ahi. Na lo hial in maw, sâng danglam ah um ding i hiu ti i het uh ahi. Zia hinleh eima'n i sep thei a um puai. Pathian in a hun tiam hung tung intin, zia chu chang mai ding i hiu ahi. Ahinla tuni i gen nuam, tulai tak ah a poimaw, hindan lui ah kipat ah hukdamna, thiangthona hinkhua, theological term ah chun sanctification a kiti. Sanctification. Zia hi vang chu i Lalpa âng i tun masia, dan ei gen, taksa hukdamna i chan masiau, nisin ah eima'n i sepdaw ngai ahi. Nisin ah eima'n zia hi i kisep ah, nisin ah i chan ding, nisin ah thiangthona hinkhua chu i mat ding uh ahi. Hindan lui ah pat hukdamna chu i chan ding uh ahi, eima ha pan ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible châng simnau chun, lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, a ti. Hukdam la hinau chu sêm bukim tau in. Tu'hin, zia Bible châng kipat ah hin thagau hukdamna i chan dan uh hi a lauthawng tâk lo, i lauthawng tâk lo ding uh ahi ka ti nuam ahi. I het buai lo ua, i lungmuan ding uh ka doi ahi. Mi khenkhatte haw chun, Bible ah chun kichian tak in a kizik chu la, hukdam la hinau chu lau leh kithing kawm in sêmdok ta un, sepdaw ding ahi, ei ti chu la. Nang bangtidan ah hukdamna ka chang tai la ti ding maw, la chapo ta lui bang leh ei tiu ahi. Mi ei tiu ahi. Bang law di. Zia Bible châng hi pha tak cha i sim ahi chun, hukdamna i mat suak ah gawtmun ah i chia lona ding uh hukdamna chu i tuk ding uh, ha pan ei pan ding uh ahi, sepdaw zing ding uh ahi, ei ti lo hial ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Zia Bible châng hin gawtmun ah la chia lona dingin hukdamna chu la sepdaw zing ding, la tukchak zing ding ahi, ei ti kei lo hi ti la hetmil lo, i hetmil lo ding uh ahi. Pathian chate chu Bible in bang gual in ei gen em? Rom bung 8-na châng 15-na chun hitin a kizik a, Rom bung 8 châng 15 ah chun hitin a kizik a, Lau tak ah um kit ding ah suak hina thagau la chang puau in, cha hina thagau la chang uh ahi zawi. Tichun, Abba, he Pa, ti ei ko phat ua leh, a ti chu. Nang Pathian cha piangthak ka hi la ti ahileh, lau tak ah um kit ding ah suak hina thagau la chang ta puai, i Bible in ei ti ahi. Cha hina thagau la chang zaw ei ti chu la. Cha hina leh suak hina ti chu i hetkhen ngai ahi. Lau tak ah um kit ding ah suak hina leh cha hina lungmuanna chu i hetchian poimaw ma ma zing ahi. I Bible châng simna Rom bung 8 châng 15na chun, gingtu piangthakte haw chun cha hina i chang u. Lau tak ah um, lau tak ah um ding ah suak hina thagau la chang puau ei ti ahi. Zia chu i chang lo ahi ei ti ahi. Suakte haw chun lungmuanna tak tak a nei thei pua a. Zia in a kipat ah hin bangtik leh ei kinawdok ziang kha dia aw? Ka umdan phalo, ka nasepte haw a kitup lo ahileh ka inneipu hin, maw, ka nasep piakpa hin bangtik leh ei nawdok ziang dia aw? Ken bang gual in thilpha'n bawl leng le, ama chun ahilo lam in la hen lang, ahiloleh midang khat in bang hem khat gen hen lang, ahiloleh ama chuleh a lungthim hung kisâng thut kha hen lang hileh bangtik leh ei vak nawdok ziang dia aw ti lauthawngna a nei uh ahi. Suak kitite chun lungmuanna tak tak a nei theilo ahi ti i het uh ahi. Ziaziak ah chun kiveng tak in, suak ginum kitite chu maw, kiveng tak in a pang zing uh ahi. A langkhat ah chun, zia insung ah kipat ah chun, cha hina, cha chun maw, cha kiti chun a langkhat lam ah chun, zia insung kipat chun cha hina mansua khang ka, ti a lauthawngna a nei ngailo ahi. Maw, cha hina mansua khang ka ti a lauthawngna ding him him um lo, lauthawngna a nei ngailo him him ahi ti i het ahi. Zia gual ah chun ei u le Pathian cha i hi tâk ziak ua chun, gawtmun chia ding ah launa chu a um talo ding ahi. Vangam chia ding ka hi, Pathian cha ka hi tai ti khetchetna kha poimaw ahi. Hukdamna lau leh kithing kawm ah sepdaw ding a ti hin bang hem a gen nuam chu? Hukdam la hina lau leh kithing kawm in sêmdok in, sêmdok tau in, a ti pen ah hin, sêm bukim tau in. Maw, i Bible châng ah hin, hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, a ti. Zia hin hukdam hina sep bukim ding a ti hin thagau hukdamna a gen kha pua. Ahinla, nisin hinkhua, maw, nisin hinkhua, gitlona kipat ah hukdamna, zia chu a poimaw zing zing. Zia chu thiangthona hinkhua dan ah khan i gen ta, sanctification i ti kha a gen zaw ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Hukdam la hi ta, zia pen chu sêmdok zing in, hukdam la hinau a ti tâk ziak ah chun, hukdam la hi ta, zia hukdam cha la hina chu la nisin hinkhua chun sêmdok zing in. La hindan luite kha that zing in, la hindan luite kipat khan hukdam hi zing in, thiangthona hinkhua nisin in mang to in ei ti dan ah kipat ahi. Ei piangthak chate â ding ah lau a um lo dan i Bible in ei hiti hin ei gen a. Zia hi i Lalpa Jesu Khrista kam suak ahi. Zia Bible châng, Chanchinpha Johan in a zi, Pathian cha, piangthak chate â ding ah a lauthawng um lo dan, mang kit ding ah kiginchâk ah lauthawng umna a um lo dan dan chu Bible in lungmuanna, assurance a tiu maw, sapte'n. Zia chu ei piak dan chu hitin a la kigen ahi chu. Jesu'n hitin a la gen a. Chanchinpha Johan in a ziak bung 10na châng 28 leh 29 chun hitin a kizik a. Chuleh a kiang un kumtuang hinna ka pia'n, bangtik chan in le mangthai pua'n au, kuama'n ka khut ah kipat in ei lâkpiak pua'n au. Ka Pa ka khut ah ei pepa chu mi zosia sâng ah lopi zaw ahi. Ama khut ah kipat chun kuama'n lâkpiak thei pua'n au, a ti chu. A lungmuan um hilo maw? Zia hi Lalpa Jesu Khrista'n ti ta, nang la lungmuan diak lo ahi chun a hukdamna diktak kha chang kha lo hi mai thei la hi. Maw? Ziak ah chun, kienchian thak hiti, kienchian thak hitiu. Kumtuang hinna chu a mang theilo ahi. Piangthak chate hukdamna chu khoi ah um em i ti hile, i Lalpa Pathian khut ah um ahi. Zia Bible châng phatak cha i sim ahileh, Johan bung 10na châng 28 leh 29 phatak cha i sim ahileh, double security i nei uh ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n ka khut ah kipat in kuama'n la mang thei pua'n au a ti ban ah chun, ka Pa ka khut ah ei pepa chu mi zosia sâng ah lopi zaw ahi. Ama khut ah kipat chun kuama'n lâkpiak thei pua'n a ti leh, double security hilo ma. Zia bang bang ah lungmuan um hi bang a ti nang lungmuanpi theilo. La chan a dik lo hi mai thei ma. Zia kha lau um ahi. Suapite, lungmuan um ma ma zing ahi. Pathian sâng ah hat zaw um lo. Naupang neucha cha i hi lai ah ahiloleh tulaite leh a kinak uh ahileh, kei Samson tawh ahilo, kei Goliath tawh ahiloleh kei kua kua hem a hat hat tawh a gen ua, a tawp leh kei Pathian tawh tite chu a hat sek uh hilo maw. Kei Pathian tawh tite chu a kidopi ding um talo, a hat pen ahi sek kha la. Zia Pathian chun la hukdamna, ka hukdamna ei kepbit piak ahi. Kuama'n ama khut ah kipat lâkpiak lo ding ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Ka ngaitua sek a, i Lalpa Jesu Khrista'n zia gual ahi a la gen lo in hiti hin a la gen hileh vang chu, hiti hin hukdamna i chan hi chun Jesu'n, zia hi la hukdamnau, zia hi la hukdamnau kilâk u, la sukmang lona ding un ching thei un, a ti hileh chu eihaw chu lauthawng in, buai in, bangtin ka sumang kha ka tawl di aw, bangti leh dik thei di aw tin lauthawng in um den ding i hiu ahi. Kei le um ding ka hi. Jesu'n, zia hi la hukdamna kikep in, la sukmang khâk lona dingin kiveng pha'n, kikep phat in ei ti hileh chu ka lungmuang pua'n tin, lauthawng in ka tin, aw, bang a ti de aw, khoi tak in bang ka ti kha de aw, bangti le aw, ka sumang kha de aw ti lau in ka tin, lungmuanna um pua'n a, kipâkna le nei thei pua'ng ka, hukdam ka hina chu ka buaina ding ka hi ding ahi. Ahinla, i Lalpa Jesu Khrista'n zia gual chun a gen pua, ama'n ei kepbit piak ahi dan a gen a, aw, lungmuan um e. Kihetchianna nuam Jesu kei a ti la i sa sek uh kha la. Ei pau ah chun kihetchianna nuam Jesu kei a ti'n i sa. Sapte'n, sap pau ah chun, Blessed assurance, Jesus is mine, a ti chu ma. Zia chu blessed assurance ahi chu la. Ama'n ei kepbit piak, ei hukdam a, ei hukdamna chu mang lo ding ei kepbit piak hi nalai, lungmuan um ta lawm lawm e ka ti chu. Tekhinna dingin, bazar mi tam a tam ziangna chun nute'n a chateu pui uh hen lang. Hileh nute chun chate kiang ah chun, lei tukchak ding ahi, lei matsua leh nang maw hi ding ahi, ti ngailo ahiu. Nu ching theite'n zia gual chu ti ngailo ahiu. Bang a gen em? Nute chun chate chu phatak chan a tuchak uh ahi maw. Nu ching theite chun mi tam lak ah a chateu pui tak ua leh a chateu a kituksak pua ua, amau'n a chateu chu a tuchak sek uh ahi. Zia gual ah chun ei u chu i Lalpa khut ei tuk hilo in, ama'n ei thasuak lo dingin, ama'n ei tu zing zaw ahi. La'n i sa sek uh kha la. I lau, i Pathian in ei pui zing hi ti la i sak sek uh hi ma. A châng châng leh ka lungngai a, a châng châng leh ka kipâk sek. Lau umna leh, lau um maleh, lau um lo ah, ama khut in ei pui zing hi, ama khut in ei pui zing hi ti hi a châng tawpna hin a um deu a, châng khatna'n le um a, châng nina'n le um a, châng thumna'n le um a. A chorus ah chun, ei pui zing hi, ei pui zing hi, ama khut in ei pui zing hi. A zuitu hoi tak hi dingin ama khut in ei pui zing hi, a ti chu la. Ma. Ti tak ah hin, hiti hin le a la gen a, i Lalpa Jesu Khrista'n a khut ah ei tu zing, ei thasuak ngailo ahi dan, ama khut in ei pui zing hi, ama khut in ei pui zing hi maw. Châng thumna chun, tui hât pal in tui nêm pal leng, Pathian in ei pui zing sek nai. Lunglau lo in um zing ing ka, ama khut in ei pui zing nai, a ti chu. Ama khut in ei pui zing nai, châng lina'n le a gen a. Châng khatna'n a khut nêm in ei kaihuai a, a ti chu. Zia la haw hile sa sek i hiu chu la. En, i tuk ah i zui tun tun hilo a, Ama'n ei tuak ah ei pui zing ahi dan hi i het u, i lungmuan u. La nisin hinkhua thil phalo, Pathian doilo lamkai la bawl guat tak leh le, Pathian in ei tu zing ah ei pui zing ahi ti la hetmil lo ding ahi. Ei u Khristian gingtute haw i hin dan a hoi theilona, thianthona hinkhua dik tak i nei theilona maw, zia i hetchian lo ziak uh ahi chu. En i tuak, i nop phat phat leh thasuak ah i ut ut va bawl di, a zaw le en va tuak zel di i guat ua le i Khristian hinkhua dik theilo ahi chu. Zia chu gual chu i Bible in tilo ahi. Ama'n ei tuak zing ahi, ama'n ei thasuak lo dingin ei tu zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hi ma lo maw? Ei mi gingtu kitite chu zia gual chu kihi deu lo maw tângpi. I ut phat phat en tu tak, tu chak tun tun zing gual a kha pang, lam tup tup zing. Ahi vang vang ah chu i nop phat phat leh en i tuak lai, i thasuak ah i ut ut va bawl zing thei leng kilawm ah i kigel hi maw? Dik lo ahi. I Bible in ei zilsakna tawh le kituak lo dial ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian pâkna la i sakte haw kha le ngaitua dok zel hitiu. Ama'n ei tuak zing zawk ahi. Ziaziak ah chun, la nisin hinkhua ama'n, la nisin hinkhua hin dan lui a phalote haw kha bawl kit kit dingin a hung tu zing puai, lam chun a hung pui zing puai. Ei pui zing lo ahi. Pathian a chate ama'n zia gual bawl ding ah chun ei pui zing lo ahi. Zia gual chu hilo in, nisin hinkhua hin dan luite haw zo to a thiangtho deu deu dingin ama'n ei pui zing ahi. Ama kipuisak zing deu, zia ding ah chun i pang ding ahi. Eihaw gingtu piangthak chate haw, Jesu khut sung ah um, Pa Pathian khut ah kipat kuama'n ei lâk mang theilo ding ahi ti i Bible in ei gen ahi. Ama hi, ama i Lalpa hi, i kumtuang hinna ei kepbit piakpa ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. I kumtuang hinna ei pepa, i kumtuang hinna ei venbit piakpa, ei kepbit piakpa chu ama ahi. Ama hepina ah vengbit ah um i hiu ti i hetmil lo ding ahi. I gen a, tuni i thupiu hi, kumtuang lopina chang theina lampi ah thiamchanna leh thianthona hinkhua hetbuaite ahi. Mi tamtak in hebuai u, ei un i hetbuai lo ding ahi. Philippi bung 2 châng 12na ahi, hung sim kit ing ka. Ziaziak ah chun ka doi takte haw, thu la zot sek gual uh khan, tu'hin le keima ka um bep hilo in, ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, lau leh kithing pum in, hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, ei ti ahi. Thiamchanna chu thagau hukdamna kha ahi. Theological term ah chun justification a kiti. Pathian hepina jal a thawn ah thiamchansak i hinau kha ahi ta ahi. Philippi bung 2 châng 12na'n ei gen hi, i hindan lui uh hukdamna, thianthona hinkhua hi ahi. Nisin ah i Lalpa bat deu deuna, Pathian bat deu deuna. Taksa kihe leng kihe kile hin nisin a khang zing i hi gual ua chun thagau lam ah le i khang ding uh ahi. Suapite, nang a khang in la kihe sek na em? Kumtuang lopina chan theina lampi ah thiamchanna leh thianthona hinkhua hi he buaipui teu. I Lalpa Jesu Khrista kha nang la tuak tuntun ah vangam chia ding la hi puai. Nang la tuak tuntun ah, la nop phat phat leh la tha a la ut ut la bawl a la tuak zel guat kha dik lo ahi. Zia ding chu ei puai, ama khut in ei pui zing sek. Ei pui zing hi, ei pui zing hi, ti kha ma. Ama doi gual hi dingin aman ei pui zing ahi. Ti chu he ah, i nisin hinkhua, i Khristian hinkhua siam thak thei dingin leh lopina i chan theina, kumtuang lopina i chan theina ding un, a thu tawmchai genteu chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ing ka, pauchap tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonate haw zosia lei ngaidam a, kumtuang tatna lei pia kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La chate khawvel ah ka um sung ua hin, he Pa, la thu hi a haksa, hetkhial ziang thei ahina ah, he Pa, tamtak maite'n ka kizilsakna un le, zia hukdam ka hinau, Thiangthona hinkhua ka neina ding pau hi khenkhatte haw'n thagau hukdamna ding ah gen in kizilsakna tak tak mai a la um a, tampi tak mai ka buai tau ahi. Nangma'n tuni tak hun a la thu ngaithatu, kigen ngaithatute haw zosia, zia la thutak, nangma'n la doidan tak hi hethiam ah, hechian ah, kumtuang lopina chan theina ding ah hinkhua mang thak thei ding nang in la thu ah i malsawm chiat dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. La kochuamte, a diak in Christian Fellowship Church ah kiminbawlte haw, ka umna mun chiat un nangma'n ei vengbit in, natna hoilo leh thil hoilo thil phalote pat in nangma'n ei vengbit in. Chuleh tuni tak ah la thu kigen ngaithatute haw zosia leh insung mite haw zosia leh nangma'n thil hoilo thil phalote, natna phalote haw pat in ei vengbit chiat in tin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Lei hepi a la kiang kipâk thu gen kawm in zia haw cheng chu doi in ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tan chu hian la, pa.